אדוני אלוהיכם אמת. יידיש, יידיש, קיין יידיש, פארשטיי יידיש. ס'איז דא א חשוב'ע ידיעה, אשריך בעולם הזה. ווי איז ווי איז א מענטש גליקליך? אין א משנה אין פרקי אבות, כך היא דרכה של תורה, בזאת מלח, מים במשורה, ניטא קיין גשמיות, בצמצום, בזאת מלח, ער איז שוין זאט, ער איז ניט הונגעריג, מים במשורה, ער איז ניט דורשטיג, און ער איז פישען. און ער האט געשלאפן, ער איז אויסגערוט, חיי שרה תחיה, בתורה אתה עמל, נאך א שוועריקייט, אז מלך איין שוועריקייט, מים במשורה, נאך א שוועריקייט, נאר תשעה, נאך א שוועריקייט, חיי שרה תחיה, פיר שוועריקייטן, ובתורה אתה עמל, נאך א שוועריקייט, אשריך בעולם הזה. וואס איז דאס? אזוי איז דאס. אזוי איז די מציאות. א מענטש וואס וואס האט געלט ער איז ניט גליקליך. ער איז ניט יש לו מנה הייסט מאתים. עס פעלט אים, ער איז הונגעריג. מאתים ארבע מאות. ס'איז דא א גמרא, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו, א מענטש שטארבט און ער האט ניט אפילו די העלפט פון וואס ער וויל, פארוואס? מנה רוצה מאתים, נו, מנה האט ער דאך, ער וויל דאך מאתים, וויפיל וויל ער האבן? ער וויל 300, און ער האט 100. און א שליש, א דריטל, ער האט נישט מער קיין העלפט. אשריך בעולם הזה איז נאר שייכות צו תורה. וואדען מיט א פרנסה, מאכן כל אשר תעשה, מיט א משפחה, מיט א פרנסה, אבער כדי עס זאל זיין חיים מאושרים, דארף זיין וואס מער תורה. וואס מער תורה יעדער איינער לפי כוחו, ס'דא שיעורים, שיעורים בציבור, חברותות, מ'קען נעמען א רבי, צאלן א רבי געלט, אבער צו פארשטיין וואס מער א מענטש האט א שייכות צו תורה איז ער אשריך בעולם הזה. אז ס'איז דא געלט, צדקה. ס'בדוק וואס דאס איז א חומש אבער גוט, דאס איז חיים מאושרים, און דער חפץ חיים איז דא א ספר רמת חסד חפץ חיים ווי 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 גיט מען צדקה, אהבת חסד, חסד, אהבת חסד, חפץ חיים האט דאך חשבונות, כדאי צו האבן ענין ווי דער חפץ חיים איז דאס מסביר, חפץ חיים האט געוואוסט וואס דער אשריך בעולם הזה איז וואס מער תורה. ניטאָ קיין איבעריקע צייט. אַ ספר חפץ חיים, תורת הבית, אַ קליין ספר'ל, ווי אויסנוצן די צייט. די צייט, אויסנוצן די צייט. אשריך בעולם הזה. אין עולם אחד, אין עולם הבא, אין עולם הבא דאַרף מען, דאַרף מען, אָבער אשריך בעולם הזה. אשריך בעולם הזה, מיט דעם וואָס מ'איז זיך וואָס מער מ'איז דבוק בתורה. יעדער איינער לפי לפי כוחו, יעדער איינער. יעדער איינער, מסילת ישרים זאגט דארט בסוף סוף הספר, אפילו א מענטש וואס וואס ארבעט א פשוטע זאך און ער איז א חסיד, מעשה שהיה, געווען אין תל אביב א שוסטער, האט אים גערופן דער שוסטערל, איז ביי אים געבעטען ברכות, זיינע ברכות זענען נקיים געווארן, ער איז א שוסטער אבער ער איז דבוק באמונה, ער איז פול מיט אמונה, פול מיט אמונה איז א מדריגה וואס דאס דאס גיט א השפעה אויף אנדערע, אשריך אשריך ולזה, איז דא א וויכטיגע זאך זייער למעשה. למעשה יש א אז מיר וועלן זיין גליקליך. שמירת הלשון, ניט רעדן אויף קיין, ניט רעדן קיין אויף א צווייטן, ניט רעדן, ניט נאר ניט רעדן, נאר דן לכף זכות, אפילו בלב, ער איז א שייגעץ, דא איז געווען אזא רבני דא, דער רבני שרייט צו זיין זון, זאלסט וויסן אז יעדער מענטש דארפסטו טראכטן כאילו אז ער איז באמת גרעסער פאר דיר. דו ביסט דאך א אדם חשוב א בר דעת, ביסטו א מזיד, דו ווייסט וואס מען דארף, נישט דאמאלס זאלסטו וויסן ביסטו מקיים, יעדער מענטש איז א שוגג, ער ווייסט נישט, ער איז נישט שולדיג, קען זיין איך קען זיין א מזיד און יענער איז א שוגג, די זעלבע זאך, קפידא, האבן פאראיבל אויף א צווייטן, קפידא. פארשטיי דאך וואס א פאראיבל. א מענטש האט מיר מצער געווען. בין איך אין כעס אויף אים. איך וויל אים געבן אויף צוריק. ס'איז א טעות גמור. הכל בידי שמים. דער צער איז מן השמים. כל דעביד רחמנא לטב עביד, מן השמים דאס לטובתי, כ'ווייס נישט פארוואס, דאס דאס איז א רפואה פאר מיר, דער צער וואס ער איז מיר מצער איז דאס פאר מיר א טובה, וואס? איך בין כעס אויף אים, ער האט מיר א טובה געטאן. ס'איז דא נאך א גמרא, איינער איז אין כעס אויף מיר, האט ער מיר א קפידא, ער איז נישט גערעכט, אבער ער איז דאך א איד, א אידישע נשמה, ער האט א חטא, מען דארף אים מציל זיין פון דעם חטא, מען דארף אים מפייס זיין ער זאל נישט האבן קיין קפידא, אפילו ער איז נישט גערעכט, אבער כדי ער זאל ער זאל האבן ער זאל זיין אן א חטא, ואהבת לרעך כמוך. ס'איז דא א כלל, ס'איז דא א כלל מידה כנגד מידה, מבקש רחמים על חברו הוא נענה תחילה. א מענטש דארף א ישועה, זאל בעטן רחמים מתפלל זיין אויף א צווייטן אויף א ישועה, ובזכות זה וועט ער האבן א ישועה, אבער דווקא בלב שלם, ער האט רחמנות אויף יענעם, ואהבת לרעך כמוך, איז מתפלל אויף אים, בזכות זה וואס ער האט רחמנות אויף יענעם, וועט השמים רחמנות אויף אים. און סתם איז דא נאך א זאך איז דא א וויכטיגע זאך, אלע טאג זאגן אביסל תהילים, כמה פרקים, כל אחד א פרק צוויי דריי, תהילים איז דאס א דאס איז א תפילה דוד המלך, ס'איז אזוי ווי תורה כמעט, תפילה תהילים. די זאכן דאס איז דאס איז פינף דאס איז זעקס זאכן דאס איז זאכן וואס גיט פאר א מענטשן חיים טובים ומאושרים בעזרת השם. גאנצער כלל ישראל, ואהבת לרעך כמוך, ס'איז רחמנות, זיי ווייסן נישט נעבעך, שוגגים. עס קומען צו מזידים, דאס יחידים, די מזידים, שוגגים, דארף האבן אין זינען אז מען זאגט אין שמונה עשרה השיבנו אבינו תורתך, האבן רחמנות אויפן גאנצן כלל ישראל. דאס זאל תשובה טון. ווען די גאנצע, ווען א גרויסער ציבור וואלט מתפלל געווען אזוי אויפן כלל ישראל וואלט עס געווען, וואלט געווען א ישועה, וואלט געווען דאס געהאלפן. תפילת ציבור קל אלהים עושה מן השמים. למעשה, א עצה אויף אלס איז דאווענען אלע טאג אפאר מינוט מוסר, ספרי מוסר וואס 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 אינטערעסאנט, מוסר וואס איז נישט וואס וואס נישט אינטערעסאנט דאס איז משפיע, א ספר מוסר, אסאך ספרי מוסר, מסילת ישרים, דער פלא יועץ, שושנה תשובה, אורחות צדיקים, ס'איז דא אסאך ספרי מוסר, יעדער ספר מוסר וואס איז אינטערעסאנט האט א השפעה אלע טאג אפאר מינוט, עס ווערט א אנדער מצב רוח אין שטוב, די שטוב ווערט א גליקליכע שטוב, א פרייליכע שטוב, דאס איז למעשה די עצה אויף חיים טובים ומאושרים בעזרת השם. השמים ירחמו על כל כלל ישראל זאל זוכה זיין צו דעם קליין השוכב בעולם הזה בעזרת השם. אמן. ברכה והצלחה פארן גאנצן ציבור וואס איז דא און כל כלל ישראל, אלע דארפן האבן הצלחה, ואהבת לרעך כמוך. דארף רחמנות האבן אויף אלעמען. השמים ירחמו. Shabbos called public? The reason why I'm speaking English is כבוד קדושת מרן האדמו"ר, as I mentioned earlier, is מאנשי שלומינו, who was זוכה to come to ארץ ישראל, I don't know how many decades ago, so I'm going to say thank you to him, to בית אכסניא, for his willingness to host this כבוד התורה, and to have the זכות of being תורה נלמד in בית מדרשו הגדול. יישר כח on behalf of Agudas Yisrael, on behalf of all the משתתפים. Now it's my כבוד to ask the Rebbe to say a few words and to introduce the Rosh. די ישיבה איז, אבער איך האב נישט די מעגליכקייט פארצושטעלן ראש ישיבה, דאס איז כולו תורה, כולו יראת שמים, ברוך השם מזקני תלמידי חכמים פון אונזער דור, און כל זמן מיר האבן אזא תלמיד חכם ראש ישיבה בינינו, כלל ישראל שטייט אויף אן אנדערע מדריגה אינגאנצן, דער כח פון צדיקים פון חכמים איז אויפצוהייבן די עולם. איך וויל בעטן די ראש ישיבה וואס איז מיין צורה צו נישט טויזנט, אפשר צענדליגער טויזנט תלמידים במשך הזמן, שפעטער איך וועל זאגן אפאר ווערטער, אבער די ערשטע זאך די ראש ישיבה וועט זאגן פון אויבן. די ראש ישיבה זאגן אפאר ווערטער. דאס איז זיין די שיעור יעצט? איך וועל רעדן שפעטער. שפעטער. גרויסע קבוצות וואס קומען פון חוץ לארץ לערנען תורה א גאנצע וואך, ממש בלי בלי. זענען געקומען פון חוץ לארץ א גרויסע קבוצה פון יונגעלייט וואס זענען, אפאר זענען תורתם נשם און אפאר זענען לערנען אסאך אסאך און זענען מתפרנס פון זענען מתפרנס מעשה ידיהם, אבער די וואך איז נאר כולו תורה אין ירושלים עיר הקודש, און די סוגיא דכלה איז ענייני קריאת התורה, קריאת התורה. ברוכים הבאים בשם השם, קומען אין ארץ ישראל לערנען תורה, גרויסע זאך, חשוב'ע זאך, הצלחה רבה, כל מעשיכם נחת וכל טוב, מען טוט א גרויסע זאך, חשוב'ע זאך, לימוד התורה, די בעסטע זאך, דאס חשוב'סטע זאך אין וועלט וואס איז דא לימוד התורה, און זוכה זיין האבן נחת פון כל אשר לכם, הצלחה בכל מעשיכם. יעצט זיצט ער אין בחי' תכף אז ער לערנט הלכות קריאת התורה, זאג עפעס א דבר תורה אויף דעם. כידוע קריאת התורה, כידוע קריאת התורה, דער איז דא ווייניגער דין קריאה, יעדע קריאה מוז זיין לכל הפחות דריי קרואים, דריי ראיות, און צען פסוקים צוזאמען, דאס איז דער דין הידוע, און ס'איז מעכב, עס איז נישט מעכב, פאר דעם איז דא נאך א פון די וועגן, די תשובה, ס'איז מעכב, ס'איז מעכב. אויב ס'איז נישטא דריי קרואים דריי ראיות און צען פסוקים, און אף על פי כן אף פי שמעכב קען דער אפשרות עס זאל נישט מעכב זיין, ווי קען זיין אן א דא א פרשה איינמאל אין יאר זעט מען ניין פסוקים אין פורים ווייל ס'איז דא קיין עצה. ביי זיי דא צען פסוקים דריי ראיות, לכל הפחות יעדע איינער דריי פסוקים, און אנדערש נישטא קריאת התורה ווייניגער פון דעם איז נישטא קיין קריאה ס'איז מעכב, און אף על פי כן קען דאס זאל זיין א זאך וואס נישט מעכב זיין, ווי קען זיין אזא זאך? דאס איז תלוי אין א גמרא, אין א סוגיא אין א גמרא, און מיט נאך א שאלה אויף דעם. לא בכללי, כ'זאג א הקדמה, לא בכללי, אז אז חזל האבן געמאכט א תקנה אויף א געוויסע זאך, און שפעטער האבן זיי מחמיר געווען נאך אז מ'דארף נאך, די שאלה כללית אויב ס'ווערט בטל די ערשטע תקנה, אדער בטל אינגאנצן, איז דא א נייע תקנה, אדער איז די ערשטע אויכעט דא, נאר מ'דארף מקיים זיין די צווייטע, מאי נפקא מינה? נפקא מינה אז מ'קען נישט מקיים זיין די צווייטע, זאל מען מקיים זיין לכל הפחות די ערשטע תקנה. איז איצטער דער שאלה אזוי, וואס נוגע קריאת התורה, דער זאך איז תופס אין אסאך ערטער, אסאך אבער אין פארשידענע ערטער, אין קריאת התורה שטייט גמרא בבא קמא, אין דף פ"ב שטייט עזרא תיקן עזרא שיהו קורין בשני וחמישי, פרעגט די גמרא והא מעיקרא תקון, ס'איז נאך פאר עזרא, דתניא וילכו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים, דרשו רשומות אמרו אין מים אלא תורה שנאמר הוי כל צמא לכו למים כיוון שהלכו שלושת ימים בלא תורה מיד מילאו מיד מילאו עמדו נביאים שביניהם ותיקנו להם שקורין בשבת ומפסיקים באחד בשבת וקורין בשני ומפסיקים שלישי ורביעי וקורין בחמישי ומפסיקים בערב שבת כדי שלא ילינו שלושה ימים בלא תורה. דאס איז ווי מער דאס אן אלטע תקנה נאך פאר נאך פון זמן המדבר וואס דער אבן עזרא דאס פרעגט די גמרא וואס עזרא האט צוגעלייגט וואס האט ער צוגעלייגט זאגט די גמרא. די גמרא אזוי מעיקרא נאך פאר עזרא געווען תיקנו חד גברא נאר איין עולה מיט ג' פסוקים אי נמי נאך א אפשרות. ג' גברי ג' פסוקים איינער א פסוק, אדער איין מענטש דריי פסוקים און דריי מענטשען א פסוק. קומט עזרא האט ער מתקן געווען אז מ'דארף האבן דריי און מיט דריי יעדערע דריי פסוקים. איז עס נישט ווי אמאל איז פאר עזרא איז געווען פאר עזרא איז געווען צוויי פרושים אדער איין מענטש דריי פסוקים אדער דריי מענטשען א פסוק. עזרא האט עשה במרפסת יעדער איינער דריי פסוקים. אפשר דאס איז צוויי תירוצים חלוקים, אדער עס האט מען קען טון אדער אזוי אדער אזוי ווי מען וויל. און טור אבן זאגט אז ס'איז חלוקים און מאירי זאגט משמע נישט אזוי, קען דאס מאכן קען דאס מאכן ווי מען וויל, פאר דעם פאר עזרא, אבער עזרא האט מתקן געווען, ומאי נפקא מינה? נפקא מינה איז דאס וואס מיר האבן גערעדט, א גרויסע נפקא מינה. יא, א גרויסע נפקא מינה, ווי האט נישט, נישטא קיין אפשרות, היכי תמצא נישטא קיין אפשרות, מ'האט נישט קיין אפשרות, נאר אדער, מ'קען נישט דריי מענטשן דריי פסוקים, ס'איז שפעט, נישטא קיין צייט, ס'איז דא נאך אופנים וואס מ'קען נישט, אויב מיר זאגן אז ס'איז בטל גאנץ ערשטע תקנה, בטל, פארפאלן, בטל בטל, אבער די ערשטע תקנה יעדער דארף מען טון וואס מען קען, וואס מען קען, דארף מען לערנען וואס מען קען, און מיט דעם מאכן א ברכה אויכעט, זיי מאכן ברכה אויכעט, זיי מאכן א ברכה אויכעט, מער נישט, אז דאס אז דאס איז א היכי תמצא, אז מען קען נישט לערנען אלע פסוקים, אלע אלע קוראים, ס'איז נישט צו שפעט, אדער ס'איז פארשידענע אפשרות'ן וואס קען זיין, איז דער דין, איז דער דין דא איז אזוי, אויב ס'איז בטל די ערשטע תקנה, ניטא קיין עצה פארפאלן, אויב יא, אבער פארוואס קען מען די ערשטע תקנה, זענען דריי איין מענטש דריי פסוקים, אדער דריי מענטשן יעדער איינער א פסוק, און דאס ווערט גוט, און מען וועל, און מען יא געמאכט א ברכה אויכעט, ווייל די ערשטע תקנה איז נישט בטל די ערשטע תקנה, מען האט צוגעלייגט צו די תקנה, אבער נישט בטל די ערשטע תקנה. איז שוין איז דא פארשידענע ערטער אזא סארט זאך, אויב די תקנות, די נייע תקנות זענען מבטל די ערשטע תקנה, אדער אדער ניין מ'האט צוגעלייגט א תקנה, מ'דארף מקיים די צווייטע, נאר אויב וואס מ'קען נישט, בין אנוס, זאל מען מקיים די ערשטע תקנה. פארגעס הרב כמיני לדינא, ס'כאפט מיינע מעשות אויכעט זאכן, פארשידענע היכי תמצא'ס, און דער דין, דער דין אז מ'דארף מאכן די, דער דין וואס מיר זאגן איצטער, אז עזרא, די תקנה פון, פון עזרא, יא, איז נישט געווארן די ערשטע תקנה, די וואס איז ביי די ערשטע תקנה, די תקנה אז מען קען, ס'איז נישטא קיין עצה, די ערשטע, אז מען ליינט אדער קענען דריי מענטשן יעדער א פסוק, און איין מענטש דריי פסוקים, דאס קען זיין שפעטער, דאס גייט אויף אזעלכע קריאות וואס מתקן געווען נאך עזרא, חנוכה, חנוכה געווען נאך עזרא, ווען מיר זאגן חנוכה איז דאך פארפאלן נישט אין עזרא מוז מען צען, ניין? אין חנוכה אליין רעכנט ער די ערשטע זאך, די ערשטע תקנה, ווי צו אזא היכי תמצא בחנוכה איז תקנה מער דא דער דין, דער דין איז דא אז ס'בלייבט די ערשטע תקנה. אדער אזוי אדער אזוי, ממילא איז נאר געווענליך וואלט מען מתקן געווען אלץ, אבער ווי דא איז ציר א זאך וואס מען קען נישט, און ס'איז דא ציורים אויף דעם, פארשידענע זאכן וואס מען קען נישט, נישט געווענליכע ציורים אבער עס איז דא. ס'איז דא איין מענטש, אויב ס'איז דא איין מענטש, בשעת הדחק. די מוז זיין צען מענטשן אין די קריאה. צען מענטשן מוז זיין. אבער ס'איז דא א חלק וואו איז דא ספיקות, ס'איז דא אמאל א ספק. מ'קען זיין א מוסד אז ס'איז דא תענית נאר ס'איז דא די עולים זענען אלע האבן אלע געפאסט מ'קען נישט מברר זיין דא פארשידענע אזעלכע ציורים און ער פאסט נישט קען נישט זיין א דבר תורה די זאך איז דא נאך זאכן דא נאך דוגמא אין אן אנדערע נושא מיט א. כ'קען דערמאנען אנדערע דוגמא וואס קען זיין נישט א נישט ענליכע זאל אדער אין אנדערע ארט אין אנדערע זאך. דא איז א דוגמא פון אנדערע די אנדערע נושא אינגאנצן. ס'איז דא שיטת רבינו תם וואס תוספות ברענגט איבער אין עטליכע ערטער אז ווען מיר ווייסן אז דער אז איינער עסט אוכלים טמאים בזמן וואס געווען טהרה בישראל ער האט געגעסן אוכלים טמאים ווערט ער טמא. ס'איז א תקנה דרבנן. אויב עסט ער נבלת טהור ווערט ער טמא מדאורייתא. עסט ער אוכלים טמאים ווערט ער טמא. זאגט רבינו תם אז די תקנה איז געווען צוויי תקנות, אזוי זאגט רבינו תם. ערשטע תקנה איז געווען ארעסט כדרך חצי פרס אויכעט מיין טאמער ווערט דער מענטש פסול אויף עסן טאר מען נישט אנרירן קען אנרירן פסול פסול. די צווייטע תקנה איז געווען אז מ'עסט אז מ'עסט כביצה איז ממילא ווערט ער טמא און אפילו רירט אן. איז לכאו' שוין דא די צווייטע תקנה און דערנאך די ערשטע. איז דא די צווייטע, די ערשטע האבן מיר נישט שוין דא, וואס דער מהות אז מען האט א כביצה זאל מען נישט האבן קיין חצי פרס, ניין אבער ס'איז דא א נפקא מינה, ווי קען א נפקא מינה? ווי קען א זאך אז די ערשטע תקנה זאל חל זיין? פשוטע זאך, איינער האט געהאט א חצי פרס, פחות משהו. איז וואס ער טוט, ווייל מער פון כביצה איז ער טובל, טבילה, טבילה ווערט ער ווערט ער טהור, איז בדרך באלד נאך די טבילה עסט ער נאך אביסל און און זיך צוזאמען דאס א חצי פרס. זאגט ער וואס איז, משהו איז גארנישט, נאר די צווייטע תקנה איז ממילא גארנישט, איז ער טהור, איז עסט ער גארנישט משהו איז גארנישט, אבער די ערשטע תקנה איז געווען אז. אז קוים א מעסעדזש אין חצי פרס איז מען נישט טמא, ממילא טבילה פאר טומאה העלפט נישט, און ממילא דא העט ער עסן די ביסל וועט ער ווערן טמא די ערשטע תקנה, די צווייטע תקנה נישט, אבער די ערשטע תקנה ווערט ער טמא, טאר נישט טארן עסן, טאר נישט טארן עסן, איז ער טמא. היכי תמצא, איז דא נאך פארשידענע זאכן אז די ערשטע תקנה בלייבט ביים די ערשטע תקנה, און די צווייטע נישט מבטל די ערשטע, דאס איז דא, ס'איז דא היכי תמצא'ס וואס די צווייטע קען נישט חל זיין און די ערשטע איז חל, דאס קען מען זען אין פארשידענע ערטער, ס'איז א כללית'דיגע שאלה, און די ערטער ספר תורה איז אויך א ספר תורה איז א פשוט'ע שאלה, דאס איז א היכי תמצא, דא דאס איז אן אלגעמיינע שאלה קען זיין אין למעשה קען פאסירן אזעלכע זאכן אז ס'איז דא די עצה קען מען אדער מאכן אויב ס'איז דא די עצה דריי מענטשן מיט יעדער איינער א פסוק אדער איין מענטש דריי פסוקים דארף קומען דינען נאר ס'איז א גוטע זאך וואס איז חשוב למעשה איז אביסל ווי די הלכה אין דעם על כל פנים דער דארף זיין ער וועט זיי העלפן מיט לערנען תורה, מיט זוכה זיין אין דער תורה דער זכי', לערנען תורה, הצלחה רבה, און געבריען און הצלחה בכל מעשיכם, און נחת מכל אשר לכם, געזונט און רואיגקייט, לאורך ימים טובים, כל טוב. דער עולם וועט צוגיין אפאר שאלות. וואן סעקאנד, אנטשולדיגט. דער עולם וועט אפאר שאלות. און שטייט אז ווען ס'שטייט אז נביאים שביניהם תיקנו, אין רמב"ם שטייט משה רבינו מתקן געווען. משה רבינו האט מתקן געווען קריאת התורה. וואס וואס שטייט נביאים? קודם כל. צווייטנס. א גוטע שאלה. וואס זאגט דער שיעור? קען איך פרעגן די שאלה? די שאלה איז נאך שטארקער, וואס האבן זיי צו זאגן נביאים אז ס'איז משה רבינו? וואס איז זייער מאן דאמר? אלע זענען בטל צו משה רבינו, וואס שייך? און וואס פאר א דין, לאמיר זאגן אז ס'איז משה רבינו, וואס פאר א דין תוקף למעשה האט קריאת התורה? ס'איז א דאורייתא? ס'איז א הלכה למשה מסיני? וואס איז עס? משה רבינו מאכט א תקנה איז א דרבנן. ס'איז א דרבנן? יא. משה רבינו האט געמאכט תורה פון הר סיני, תורה בכתב, הלכה למשה מסיני דאורייתא, אבער געמאכט אייגענע תקנה איז דאס א דרבנן ווי אלע דרבנן'ס. אלע דרבנן'ס. איז א ספיקא לקולא. א ספיקא לקולא. ס'איז א דרבנן. חשוב'ע דרבנן וואס משה רבינו מתקן געווען, משה רבינו. משה רבינו ווען משה רבינו איז מוסר א תורה, די אייבערשטער האט אים געגעבן די תורה, אבער די גאנצע תורה, אבער תקנות איז דאס שוין נישט נישט וואס האט נישט געהערט פון הר סיני, דאס איז אייגענע חכמה, יא יא ס'איז דא איין ארט, א גאנצע לאנגע ארט. דאס איז די שיטה פון סמ"ג, א גאנצע סוגיא ויהי הדור נשים בן משק נפש אדם, איך קען נישט זאגן די גאנצע זאך, געדענק נישט די פרטים אלע אויכעט, אבער דא קומט אויס אז אז ס'איז געווען ר' איש מזר געווען איז דא א שיטה אין ראשונים סמ"ג, פארוואס האט מען נישט מזהיר געווען שביעי פון שביעי, ווייל ס'איז געווען שבת, שבת טאר מען נישט מזהיר זיין, קומט אויס א גאנצע מעשה אין תורה אבער תקנה דרבנן. יש תקנה דרבנן, און צוליב דעם די תורה שבכתב שטייט אז א מעשה וואס איז געבויט. ובתקנה דרבנן, אבער ס'איז נאר דרבנן. איך האב דא בקיצור. אבער ווען תקנות, משה רבינו תיקן תקנות, משה רבינו תקנות איז נאר א דין דרבנן, דאס האט א מעלה מיוחד, משה רבינו. און ס'איז אן א דין נבואה. שפעטער ווען די נביאים האט געמאכט תקנות. אן א דין נבואה. ס'איז א דין תורה, ס'איז א דין תורה שבעל פה. אן א דין נבואה. משה רבינו האט זיך בין שכינה מדברת בתוך גוים אלץ כל דור. דאס איז דבר השם. דארט האט נעווער געווען א רשות פאר זיך אליין. כן, אז שטייט למשל נכנס חול המועד, וואס שטייט זאגן אנדערש אין ברייתא, זאגט תוספות מסרו הכתוב לחכמים, זיי זאגן וואס מיינט דאס. משה רבינו זאגט חול המועד, זאג אבער וואס איז דינים מסרו לחכמים, נו נו, משה רבינו קען עכט חכמים, עכט, ס'מיינט דא א טייל אין תורה וואס די אייבערשטער האט געזאגט תורה, דא מסרו לחכמים, דא זאכן וואס גאט האט דער אפשרות מיט אלע תקנות, מאכן די תקנות וואס איז געווען משמרת למשמרת, נישט ציווי השם. נישט ציווי השם מיוחד, אבער פארשטייט זיך אלע תקנות איז דאך דא מוז מען מקיים זיין, אדער ווי די שיטה ולא תסור, רמב ם מיט רמבן זיי פאלגן אלע תקנות דרבנן, אבער די זאך איז א תקנה דרבנן, ווערט נישט קיין דאורייתא, אפילו משה רבינו מתקן געווען. אבער אז די שאלה איז בלייבט די שאלה, וואס דער נביאים נעמען ווען מ'האט אים אויפגערעדט, בלייבט דאס א גרעסערע שאלה, וואס האבן נביאים, וואס ווי ווי מאכט זיך ווי מאכט זיך די תקנות און משה רבינו לעבט, וואס איז ווען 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 שטייט די תקנה, ער לעבט איז ער דא, משה רבינו משה קיים, וואס מאכן זיי די תקנות? נאך א משה האט געגעבן א רשות אפשר. געגעבן א רשות. וואס פאר א קריאת התורה געווען ווייל די סיי ווי מגילה מגילה ניתנה און סיי חתומה ניתנה איז דאך נישט געווען קיין ס'איז נישט געווען קיין ספר תורה צו ליינען איז וואס פאר א תקנה האט משה רבינו געקענט מאכן? אין בתורה מגילה מגילה ניתנה איז געווען אבער נאך א זאך מ'האט בעל פה געזאגט געווען בעל פה מ'האט געזאגט פרשיות אין תורה. געווען דער ספר הברית הזה איז געווען א גאנצע א גאנצע ספר געשריבן פון בראשית ביז דארטן, מען קען ליינען דארט. דאס איז דאס נישט קריאת התורה, דאס איז לימוד התורה ברבים, ס'איז נישט געווען קריאת התורה מתוך הכתב. ס'איז געווען אין מאן דאמר מגילות מגילות איז געווען געווען מגילות, געווען ספר הברית אויכעט, און אין מקרא אין בעל פה אויכעט, דער רמב ם האלט בעל פה איז אויכעט גוט. דער ספר תורה חסר איז אויך כשר. נאך די קריאת התורה מיינט די ניט נאר די ליינען, זאגן זאגן דברי תורה וואס די אייבערשטער האט געגעבן האט געהייסן, אבער נאך די אבער דא אבער נאר תורה איז דא נאך א זאך צו אפשר נאר תורה וואס איז וואס איז בכתב, אבער הלכה משה מסיני אפשר מען נישט יוצא זיין הלכה איז יענע צייט, די אייבערשטער האט געזאגט משה רבינו זאכן וואס זאל שרייבן אין תורה, משה רבינו האט געזאגט זאכן וואס זענען הלכה משה מסיני נישט געשריבן. נישט געשריבן. נישט געשריבן. איז למשל. אסאך הלכות איז דא, אסאך הלכות איז דא. ס'איז נאר בעל פה. ווי? נאר בעל פה. ריבוע של תפילין איז אלץ בעל פה. דאס איז הלכה משה מסיני, כן? ודאי דא אסאך פארשידענע דינים. וואס איז נאר נאר הלכה מסיני. ביי מי החג וואס איז מים וואס בית החג, די מחלוקת אויב ס'איז דא פסוקים אדער ס'איז הלכה משה מסיני. און נאך דינים. יא, ווייל די וועלט הלכה משה מסיני, נישט נישט קיין אבער עס האט באזונדערע הלכות הלכה מסיני אבער ס'איז נישט דרבנן ס'איז דאורייתא אבער ס'איז נישט ווי די געשריבענע אבער יא פשוט קען אריינגיין מענין לענין און ווייטער נאך א ענין. על כל פנים, א גוטע שאלה, אבער זאג נאר אז ס'איז די נביאים, די שאלה איז גוט, וואס וואס האט מען טון, קען זיין משה רבינו האט געוואלט זיי געבן א כבוד און מאכן תקנה. נאך איין שאלה, אויב די יסוד פון קריאת התורה איז לימוד התורה, סאו א איד קומט אריין און נאכנישט געהערט קריאת התורה, א איד קומט אריין אין בית מדרש נאכנישט געהערט קריאת התורה, ער האט נאכנישט געהערט קריאת התורה, א שבת למשל, און ער וועט הערן קריאת התורה וועט ער מבטל זיין א שיעור לימוד התורה, וואס איז עדיף? דער טראכט, עס איז דער אבער טראכט, דער פיין. התורה זיכער לימוד תורה. דער בעל קורא ווען ער זאגט איבער, ער זאגט א שיעור אין תורה שבכתב. וואס איז קריאת התורה? ער זאגט א שיעור בתורה שבכתב. דאס איז קריאת התורה. און אויב ער איז דער מגיד שיעור וועט ער מבטל זיין. ער איז דער מגיד שיעור, ריכטיג, ריכטיג. און אמאל געווען א מתרגם וואס האט וואס האט אזוי ווי חזל צייטן. יא, יא, יא. Okay. כבוד הרב. ווי שיסט דער ראש ישיבה? שיסט דער ראש ישיבה זאג איך. ווי שיסט דער ראש ישיבה? שוין שוין געזאגט דברי אלקים חיים, איך קען זאגן עס כמעט שאין לי מה להגיד, אבער זאגן עפעס איין געדאנק אין די גמרא אין זבחים, די גמרא זאגט אזוי, כשניתנה תורה לישראל היה קולו עולה מסוף העולם ועד סופו, ווען דער אייבערשטער האט געגעבן די תורה צו כלל ישראל, היה קולו עולה מסוף העולם ועד סופו, וכל מלכי עובדי כוכבים אחזתן רעדה בהיכליהם, אלע גוים געכאפט א מורא'דיגע ציטער פון די קולות פון מתן תורה, ואמרו שירה, דאס איז א מורא'דיגע זאך, דאס הייסט די גמרא זאגט אז די גוים האבן צוגעקומען צום מדריגה פון שירה, שנאמר בהיכלו כולו אומר כבוד, נתקבצו כולם אצל בלעם הרשע ואמרו לו מה קול המנה הזה ששמענו, די גוים האבן געפרעגט בלעם וואס האבן מיר געהערט וואס טומלט זיך רעש'ט זיך די גאנצע וועלט, שמא מבול בא לעולם, האט בלעם געענטפערט דער אייבערשטער וועט נישט ברענגען קיין מבול, אפשר נישט קיין מבול של מים אבער מבול של אש, ביז דער אייבערשטער זאגט ניין, ביז בלעם זאגט ניין, גאט האט געזאגט נישט קיין מבול של מים, נישט קיין מבול של אש. אמר להם, כבר נשבע שאינו משחית כל בשר, ומה קול המנה הזה ששמענו, אמר להם, לכאורה וואס טומלט זיך אזוי רעש'ט זיך די גאנצע וועלט, אמר להם, חמדה טובה יש בבית גנזיו, דער אייבערשטער האט א חמדה טובה, חמדה א מורא'דיגע מטמון, א חמדה טובה, וואס איז געליגן בבית גנזיו זיין אוצר, ושגנוזה אצלו תתקע"ד דורות קדוש אין עולם, 974 דורות קדוש אין עולם, דאס הייסט דער אייבערשטער האט אזא חמדה, וואס דער חמדה ליגט ביי די אוצרות פון דער אייבערשטער, וביקשו ליתנו לבניו, דאס געבן זיינע קינדער, שנאמר השם עוז לעמו יתן, פתחו כולם ואמרו, די ווארט איז השם יברך את עמו בשלום, און דער ילקוט לייגט צו נאך א זאך אין פרשת יתרו, ופנה כל אחד ואחד למקומו, לכאורה די גמרא איז דאך א פלא גדול, די גוים הערן, די גאנצע וועלט טומלט זיך, רעש'ט זיך, און אלע גוים זאגן שירה, אלע מלכי בית עולם, מען הערט די אייבישטער געענט, פרעגן זיי בלעם וואס טוט זיך דא? און בלעם זאגט, דער אייבישטער האט אזא אוצר גדול וואס ער האט באהאלטן ביי זיך אין זיינע אוצרות 974 דורות קדשי בעולם, האבן די גוים דאך געזאגט תן לנו, מיר ווילן דאס אויכעט האבן, אנחנו גם רוצים את האוצר הזה, אנחנו רוצים את החמדה גדולה פון די אייבישטער, וואס זאגן די וואס די גוים זאגן השם יברך את עמו בשלום ופנה כל אחד ואחד למקומו, די גוים זאגן מיר דאס ווילן אונז אויכעט די הייליגע תורה, ס'איז אזא מורא'דיגע זאך וואס די גאנצע בריאה טומלט זיך ממזרח למערב, און דערהערן עס איז די חמדה גנוזה איז די יהלום פונעם אייבערשטער ליגט אין זיין אוצר, וואס ליגט אין די אוצר פון א מלך? די גרעסטע יהלום וואס קען נאר זיין, מיר קוקן אין א מלך בשר ודם, אין זיינע אוצרות ליגן מורא'דיגע דברים חשובים, און דא זאגן די גוים ניין, פנה כל אחד למקומו, השם יברך את עמו בשלום, און די גוים זאגט תן לנו גם את האוצר הזה. די פשט איז אזוי, אז א איד האט השתוקקות צו די אייבערשטער, ער וויל זיך מתקרב צום אייבערשטער, ער וויל קומען נאנטער, ער וויל לערנען, ער וויל זיין נאנטער, ממילא זוכט ער רוחניות, זוכט ער תורה, זוכט ער יראת שמים, א גוי. זאגן ווי אזוי צו, ווי מ'האט שוין געהערט אין די ראש ישיבה'ס שיעור, אז מ'דארף ליינען איז דא א תקנה, קריאת התורה, דריי מאל, ער וויל דאס, הוא לא רוצה את זה. אבער די גוי? אדרבה, ער וויל גארנישט, די איד וויל זיך נתקרב צום אייבערשטען, ממילא די אידן זאגן אדרבה, מען וויל מען וויל נתקרב, אז די גוים זאגן השם יברך את עמו בשלום, זייער גוט, די תורה איז זייער גוט, איז א וואונדערבאר הויכע זאך, אבער נישט פאר אונז, נישט פאר אונז. מ'האט שוין דערמאנט די ברודער רב לייביש איז איינער פון די ראש וראשון אין אגודת ישראל, אין אמת'ן ער גייט אין וועג פון דעם הייליגן זיידן די עש דעת וואס איז די ערשטע דעלעגאציע אין ישראל הונדערטן אין תרפ"א איז דעם זיידן געווען די יונגסטע פון די חברים מיטן מאיר שפירא און די כלי חמדה רבי יעקב ראזענביין איז דעם זיידן געווען אויכעט אין דער משלחת, און אונזער רב לייביש גייט בדרכיו. האט רב לייביש פארציילט מיר אזוי, איך האף אז אלע פארשטייען דא, כולם מבינים? איך האף. ניין? מה? אביסל ענגליש, אביסל ענגליש. אביסל ענגליש, okay. My brother רב לייביש told me like this, one day ערב שבת איז his his machine, his auto, his car broke down, he went to a garage in Monsey, Italian goy, he said I need it, I need it, it's an emergency repair. The goy said, what, why are you all Jews Friday, you're all in a rush? So the goy, the Italian goy asked him, he starts explaining him, you know, we have a Shabbos coming, and what's a Shabbos? The goy asks, he explains the Shabbos, you know, all busy, the whole week the family is busy, this one does that, that one does this, no one has time to sit together. Shabbos, everyone's together. We speak, we speak together, we sing together, we have a nice festive meal together. I said, wow, wonderful, wonderful. He hears that, wonderful. Then the guy says to him, tell me, can you go to the beach on Shabbos? No, can't go to the beach. No, that no. Thinks of more, not for me. See? The, the goy understands, wow, the Shabbos is משהו משהו. ס'איז א גרויסע זאך די הייליגע שבת, וואונדערבאר, און מען הייבט זיך אויף, מען זיצט צוזאמען די גאנצע משפחה, אבער דאס נאר טאמער עס רירט זיך שוין עולם הזה, טאמער קען נישט האבן קיין תאוות, ער קען נישט גיין צו די beach איז גארנישט ווערד, און דאס איז די פשט פון גמרא זבחים, אלעס איז וואונדערבאר, די גאנצע וועלט ריקט זיך און טומלט זיך מיטן הייליגע תורה, דאס איז נאר גוט, דאס איז טאמער עס פאדערט נישט עפעס פון אונז. די גוים זאגן, אה, ס'איז טאקע אוצר פון דעם אייבערשטער, טאקע די די יהלום שבכתר פון דעם אייבערשטער, אבער טאמער מען וועט נישט קענען טוהן תאוות עולם הזה, השם יברך את עמו בשלום, פנה כל אחד למקומו, דאס איז נישט פאר אונז. אבער ברוך השם, דא די גאנצע משלחת, די געקומען טאקע לערנען די תורה, דבוק זיין אין דעם אייבערשטן, זיך אויפהייבן מעלה מעלה, און בזכות טאקע יעדער איינער בזכות זה השם יברך את עמו בשלום, ויזכה למשיח צדקינו במהרה בימינו. אמן. רוצה ברכה לבן שלך. שיהיה לך נחת. נחת. א שידוך פאר די טאכטער. שידוך פון מיין זון מאיר בן שיינא חשה, שידוך פון מיין זון מאיר בן שיינא חשה. אמן. קינדער צו זיין טאכטער. קינדער צו זיין טאכטער. אה, הוא למד בישיבה, משינסקי, פלומעניק פון ווקסמן. משפחה פון ווקסמן, יא. משפחה פון ווקסמן. הוא למד בישיבה, הוא למד בישיבה. שקל ברכה, ברכה לכל עניין. אמן. אה, רגע, אתה פתק. לידה קלה, לידה קלה. בוא ברכה לידה קלה. זיין פרוי, זיין פרוי. אמן, אמן. א ברכה פאר אים א ברכה. אמן אמן. א ברכה פאר אים. שתי ברכות. שידוך פון מיין זון חגי בן מרים. שידוך א שידוך. אמן אמן. א שידוך פאר זיין טאכטער. אמן. רפואה שלימה פאר מיין נעפיו, רפואה שלימה. רפואה שלימה פאר זיין דוב בעריש בן חיה. רפואה שלימה. אמן אמן. ברכה לכל המשפחה. ברכה לכל המשפחה. רפואה שלימה פאר מיין שוועסטער. רבקה שושנה בת נעמי בת שבע לרפואה שלימה. ברכה הצלחה. אמן.